A tlang thiang zongah hi zat minung Pathian thangṭhat khawhnak caan ṭha, caan duhnung a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan serpiakmi hi nuam tein Bawipa thawng i hman hi a biapit tuk caah kan lungthin dihlak le kan ruahnak dihlak he Bawipa sinah thazaang la ko hna usih ti kha van langhter ka duh. Bible ka van rel lai i ka rel khawh in worship an hong lut lai. An luh khawh in Pu Duh Thang nih kan hramthawknak kan caan vialte apnak a van kan neihpiak te lai. Bible ca kan van rel lai. Jesuh cu Jericho khua kha a hei phan deng i awkhlawh pakhat a mit a cawmi lam pawngah a rak ṭhu i thil a hal hna. Mi zapi an kal lulhmalh kha a theih tikah hihi zeidah a si tiah a hal hna. Annih nih Nazareth khuami Jesuh lanh lio a si tiah an leh. Cun a au i David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. Bawipa nih Cathiang kan relmi a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan nunnak, kan sinak ah hin Bawipa kan Pathian Bawi hi a kan ai her khawhnak dingah kan kan auh hi a biapi tuk timi te kha van langhter ka duh. Worship an hong luhnak si lai i hramthok thla camtu nih caan na van peh te lai. Thla kan cam hna la. Van le vawlei a ser a siam dihtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzing caan zongah na thiang ni hna damlawm tein kan Khrihfabu hna Bawipa na kan phakter caah a hmasa ah na min kan i thangṭhat ko. Kan biakmi kan Pathian nung Bawipa zarh khat chung kan um kan kalnak ah ka Pathian nung Bawipa nangmah nih a kan telpi i nangmah nih na kan umpi i tuzing na ceu dawh hna Bawipa nangmah thangṭhat ding in na fale rual Bawipa na biak thiang chung Bawipa mah zah minung kan van phan cang i ka Pathian nung Bawipa nangmah nih nangmah nih kan telpi lo nangmah kan umpi lo ka pa nangmah kan thangṭhatnak Bawipa a hram thawk in a lai a dongh tiang na thiang thlarau lam kan hruai ko tiin khamtu Jesuh Khrih na sinah lunglawm tein thla kan cam pa Pathian nung. Tuchun zong hi bantuk in amah thangṭhat kho ding lam a kan hruaitu hmasa bik ka Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan zapi te ding ka sawm hna. Nifatin in nang kan herh. Nifatin. thangṭhat u. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Hallelujah. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung par te aw dawh ka thei hna. Tlangsang cung i khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuar hin loin keimah ca thi awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak hnga a thi. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian a lianhngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Mithiang ka si Bawipa nih sunparnak an co seh. Hallelujah. A nungmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Worship Media Music nih sunglawi tein Pathian nan kan thangṭhatpi nak cungah kan i lawm. Nan aw nan zai, nan fim nan thiamnak Bawipa nih a sunparnak in hmang chin ko hna seh. Tuzing ah fanu fapa ka damnak le ka rianṭuan khawhnak le nunnak a ka petu a ka hlantu tiah a hngal in a tlang thiang ah hong chuakmi fanu vialte si aw online ah kan telpimi fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih pumpak cio a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. A sunglawi tuk hringhran. Tuzing ah hika hin pakhatnak cem te ah lunglawmhnak bia kan van chim lai. Kan Khrihfabu pekchan ah nan i lawm. Nithum ni zan Bawipa kan thangṭhatnak zungah minung tampi nan chuak. Zarhteni Khrihfabu thlacamnak zong minung tampi nan chuak nan hmuh i thazaang nan chuahmi lawng si loin ram le miphun caah siseh building fund caah siseh a ka kip in nan cawlcang nan cangmi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Fanu fapa vialte hna Bawipa nih thlaw in chuah chin ko hna seh ti kha hika ten zeihlan cem te ah lunglawmhnak pehpar ten chim kan van duh. Kan pastor Reverend Dr. Chan Chum he ICBC ah Bible Conference an sawm i Indiana ah caan a hman cuahmah lio a si. A ca zong a thla campiak hna si dam te kan sin a phak khawhnak ding caah Bawipa nih zohkhenh ko seh. Kan Khrihfabu aiawh in mission trip tiin Laitlang ah kan upa hna, kan pastor te hna kalmi zong an khual lam a tluang. Aizawl, Lawngtlai, Laitlang le an luhnak tete zong tluang tein Bawipa nih lam a hruai hna. Nizan kha Thau khua caan an hmang i sunglawi tein tuzarh thaing zarh hi a tlang kip ah camp kip ah an kal ṭhan lai. Bawipa nih an lam a tluanter khawhnak ding caah ka zong thla campiak u hna si ti te kha lunglawmhnak pehpar chim kan van duhmi si. November ni ruk hmai zarh zarh nolh group ṭhenmi pumh kha thok si cang lai. Group leader pawl nih khan group tete zong nan ser cang la tiah kan i ruah. Caan zong nan thiah cang la tiah kan i ruah. Hi sunglawi tein hi group te kan hmang hna lai. Bawipa nih a kan pekmi, a kan timhtuah piakmi ning tein hmunkhat tein kan i hlanh khawh viarnak ding caah hika te hin group pumnak zong kha November ni ruk in kan neih ṭhan te ding kha hika te hin theihternak kan van in tuah duhmi hna si. Tuzing ah ka hin dawh tuk in kan hnulei ah pangpar hlutu hna, pechantu hna hi hika hin Samuel Thawng le Pi Ngun Tha Ci nih an fa Kelly Thawng kum nga tinnak ah an pekchanhmi si. Bawipa nih pechantu chungkhar cungah thluachuah seh law Kelly zong a nun ṭhannak ah Bawipa nih thluachuah ko seh. Ṭhitum camtuak ah a si ah maw pakhat khat lunglawmhnak chuahcam ah maw hi ti bantukin pekchan khawh lengmang a si ti te kha hika in lunglawmhnak pehpar tein thanh le chim kan van in duhmi hna a si. Tu pumh dih le cangka in thong kan rak than bantuk khan CE Church School lei nu le pa le siasiamah te kha tonnak um lai i schedule nan tuahmi ning te khan ton na si lai. A ṭial rih lomi nan um zong si in lengah ṭialnak um ko caah kha ka nu le pa le CE siasiamah te tonnak um lai. Hmaizarh hi Bawipa nih damnak a kan pek si ahcun CE Sunday a si lai caah khan minung tampi zong chuah khawh rak i zuam hna sih. Cu CE kong he pehtlai te cun a ra laimi zarhteni chun 12 in zanlei 2 karlak te kha hika hmun ta te ah rehearsal cawn chungnak um lai caah nu le pa nih nan van thlah hna ding kha ka zawn te hin Bawi Khrih min in kan van in sawm duhmi hna a si. Tuzan zong Khrihfabu pumh mino hruainak in caan hman a si lai. Siamah Sui Sung nih thawngṭha kan chim lai. Minung tampi Bawipa thangṭhatnak a chuah ding kan in sawm hna. Kan hnu zarhzarh nolh mino pumh tluk in kan thinlung a kan tawngmi um lai lo. Mino hi ka le hen khat ti awk si. Thla an sak an kut an thlir thla an cam. Tuzan zong cuti bantuk cun caan kan hmang ṭhan hna lai. Minung tampi mino ca zongah thla campi hna si lo pumkhawmnak ah chuak hna usih a thawngṭha zong nih hrawm hna si ti te kha hika zawn tein Khrihfabu lei in thawngthanh le sawm kan van in duhmi hna si. Tuzing ah tanglen cunglen caan a kan hman piaktu ding fanu fapa vialte hna Bawipa nih a mithmai in tlanter hna seh a sunparnak in hmang ko hna seh ti te kha thawng kan thanh khawhmi si tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi tein kan dir hna lai. 46. Zaangfah tein hla number 46 si ka lo ma? Okay, I'll see. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat ka tuahnak le ka umnak ah. Vancung khua i a um kan Pa, upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Member thar thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun caan ah Pathian nih a kan dawt i member thar nungak Suibor Hluan kan Khrihfabu ah Kawlram in rak ra i siangkai dingin kan sin te ah rak tel khawh ve caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha van chim ta ka duhmi si. Hika ah Nu Suibor Hluan hmai ah na rak chuahnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm. Keimah nih Baibal ca ka rel lai i ka rel dih in thla ka cam lai i thlacam dih in Khrihfabu aiawh he hika chairman he kut kan tlaihnak si te lai. Hmailei khi van hoi ko. Baibal ca kan rel lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pum khat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiam a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh awk hna a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt i vel na kan nei i ECBC Khrihfabu zong kum khat hnu kum khat in ma Bawipa thlaw na kan chuah i member zong ma Bawipa damnak lawmhnak hnangamnak na kan pek lawng si loin thlakhat hnu thlakhat in kan Khrihfabu ah member zong na kan chap caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Ma Bawipa tuchun tuzan lei caan zongah hika kan hmai a dirmi Suibor Hluan zong nangmah na dawt vel na ngei i ma Bawipa Kawlram a umnak in nangmah nih lam na hruai i hika USA ah siang kai kho ding le ma Bawipa cacawng kho ding in nangmah nih na umpi caah kan i lawm. Ma Bawipa a cacawnnak zongah nangmah nih umpi zungzal law cuticun ai timhtuahnak vialte zongah hlawh a tlingmi si khawhnak hnga zong nangmah nih thlaw chuah ko tiin thla kan cam. Cu lawng si lo maw Bawipa tuchun caan ah hi ECBC Khrihfabu nih member ah maw Bawipa na hmai in maw Bawipa hi lunglawm tein kan cohlan i maw Bawipa na sinah thla kan cammi hi nangmah nih kan cohlan piak law maw Bawipa ECBC member lawng si loin nangmah maw Bawipa member a si khotu fanu si khawhnak hnga nangmah nih a thar in thlaw chuah ko tiin thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin hika hmunhma i khua sak tik zongah nangmah nih maw Bawipa lam hruai law hmunhma thar a si. Maw Bawipa cucaah cun zawtnak fahnak chungin khamh law cuticun maw Bawipa hika a ṭhut dirnak ah duhdim tein khua a sa i maw Bawipa siang kai khomi si khawhnak hnga zong nangmah nih thlaw chuah ko tiin thla kan cam. Tuchun caan ah maw Bawipa, hi CBC Khrihfabu nih kan cohlan bantukin nangmah nih cohlang law maw Bawipa cuticun a nunnak lamthluan ah maw Bawipa nangmah ai nuammi nangmah an lawm an lawmhtertu fanu si khawh nakhnga a caah thla kan campiak ṭhan. Tuchun caan maw Bawipa hi sui hluan siseh maw Bawipa kan nunnak vialte na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun chairman he kut kan tlaihnak caan si ta lai. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i chawkhawltu le solo satu kha van chuak u law cucun Baibal ka van rel lai i cucun chawkholh caan si te lai. Baibal ka van rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Rawlṭam tihal mi ca ti a chuak Calvary tlang ah lungpi Jesuh kan caah a kuai e. Thlarau rawlṭam le tihal mi ca vailam thing cross ah kuai na um Judah le Jentail thleidang loin a dingmi paoh ca nunnak a si. Vawlei ram car khual kan tlawn lio ah thlarau rawlṭam ti hal in kan hrum. Khual nun ngeitu hna nun chungin a luangmi thlarau tinung kan herh. Kan ram ah nun rocarmi hna ca kehkuai nun ngeitu lawng kan damnak. Hringtu a nu nih chungchuak fadawt sa tiang an ei cang Samaria ah ṭhuro ek le kha cer luru tiang mangṭam ruangah an ei. Hau leng an chuah cia thinghmui pali hmang in Bawipa nih rawl a pek hna. Siangpahrang ralbawi nih a zum lo, cucaah ei lo in a nun a liam. Vawlei ram car khual kan tlawn lio ah thlarau rawlṭam ti hal in kan hrum. Khual nun ngeitu hna. thawngṭha kan ram mipi hna cawmtu a si. Kekuai nun ngeitu thlacamnak nih ram pumpi a damter. Kanaan kan phak hlan cu din loin thil petu zong nih kan pek rih lai. Thlacamtu zong nih kan cam rih lai. Biatak phuangtu zong kan kal chin lai. Vawlei ram car khual kan tlawn lio ah thlarau rawl ṭam ti hal in kan hru. Puai nun ngeitu hna nun chungin a luangmi thlarau tinung kan herh. Kan ram ah nun rocarmi hna ca kekuai nun ngeitu lawng kan damnak. Vawlei ram car khual kan tlawn lio ah thlarau rawl ṭam ti hal in kan hrum. Kekuai nun ngeitu hna nun chungin a luangmi thlarau tinung kan herh. Kan ram ah nun rocarmi hna ca kekuai nun ngeitu lawng kan damnak. Kekuai nun ngeitu lawng kan damnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah. Lianhngannak le sunparnak he khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa na dawt na velngeih na zaangfahnak ruangah hin kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang kan thangṭhat. Tuzing caan zongah Bawipa na dawtmi na fale hna nangmah thangṭhat ding kan rat tikah Bawipa na kan pek ciami chawva chungin na sinah tlawmpal te kan rak put. Bawipa hi chawva hi nangmah sunparnak ca le nangmah ram kauhnak ca kan cohlan piak law petu chungkhur khar hna cungah na thluachuahnak um seh. Pumpak pakhat cio an nun ah na thluachuahnak um seh. Cu lawng si loin cheuhra cheukhat zong Bawipa nangmah an theitu hna le nangmah an ṭihzahtu hna nih na biakam bangin an rak put cang. Na biakam bantuk tein Bawipa let in Bawipa nangmah thluachuahnak pe hna law theipar tampi zunter ṭhan ko hna tiah Bawipa na sinah thla ka cam. Bawipa cu lawng si loin hi biakinn saknak ding caah a herhmi phaisa in siseh, thazaang in siseh, a phunphun in ai telmi vialte hna cung zongah Bawipa na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa nangmah nih a let in thluachuahnak pe chin hna law na sunparnak ca na ram kauhnak caah taksa thinlung thlarau damnak he thlaici tampi a tuh kho i zun kho ṭhanmi Bawipa nangmah nih siter ko hna. Cu lawng si loin hi biakinn ah nangmah thangṭhatnak hmun ah Bawipa dawh tein na biakinn thiang a ṭamhtu pangpar rak thotu hna siseh, a phunphun in ai telmi vialte hna cung zong Bawipa na thluachuahnak um ko seh. Bawipa tam chin lengmang in an thinlung, an nunnak, an taksa, an thlarau a dam i an thawhmi pangpar bantukin a par chin lengmang mi an si khawhnak kha na thluachuahnak Bawipa nangmah nih hrawmh ko hna. Tuchun ai pummi vialte le nangmah sinah Bawipa ai pechanmi vialte cung an thluachuahnak um seh. Na kan dawtnak ruangah kan lawm tuk ti chim buin Jesuh min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. caan ah Bawipa kan in herh zungzal ko. Kan kut rianṭuannak le khua kan khan bia kan chim ah nitin kan nunnak nih Bawipa nang an herh. Herh lo caan kan nei bal lo, dam lo caan zongah kan herh. Bawipa kan i herh zungzal. Zeitik caan paoh ah siseh, khoika hmun paoh ah siseh, Bawipa kan in herh ko. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Thihnak kan ton caan le sungzatlak kan ton caan ah Bawipa kan in herh zungzal ko. Chiatnak ṭhatnak caan le thihnak nunnak ah siseh, kan nunnak nih Bawipa nang an herh zungzal. Herh lo caan kan ngei bal lo, dam lo caan zongah kan herh. Bawipa kan i herh zungzal. Zeitik caan paoh ah siseh, khoika hmun paoh ah siseh, Bawipa kan in herh ko. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Thla kan cam ah siseh, na rian kan ṭuan ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal ko. Zeithil kan ton zongah a kan umpitu Bawipa, kan nunnak nih Bawipa nang an herh zungzal. Herh lo caan kan ngei bal lo, dam lo caan zongah kan herh. Bawipa kan in herh zungzal. Zeitik caan paoh ah siseh, khoika hmun paoh ah siseh, Bawipa kan in herh ko. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Kan zapi tein Baibal ca rel ṭi dingin dir hna usih. Tuchun kan rel dingmi cu Peter kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pasarih tiang sala tlangpi nu le va kong kan zapi tein rel ṭi hna usih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo, zeicahtiah zeitluk nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Nannih patung hna zong nan nupile he nan um tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an coter ve lai. Hi bantuk hin um u law zeihmanh nih nan thlacamnak kha hna a hnawh kho lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtnak he khatmi kan Pathian, ka Pa, na Khrihfabu hna na kan dawt, na kan zaangfah i tuni caan zongah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sung na kan pek ṭhan caah hin kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat ko. Pa Pathian, tuzing caan ah na fanu keimah zong na hmai ah mi chambau ka pa ṭhatlonak he khatmi ka si ko. Sihmanhsehlaw ka pa na ka dawtnak ka zaangfah ve i ka pa tuni caan ah Khrihfabu caah thlacam kho dingin ka pa ka dir kho ve caah kai lawm tuk. Na hmai i kun in ka pa thlaza ka cam aunak aw hi kan Khrihfabu caah ka pa thluachuahnak a si ve khawh nakhnga caah ka pa thlaw ka chuahpiak ko tiah ka pa na sinah thla ka cam. Ka pa Pathian hin ni caan tiangah ECBC Khrihfabu na kan dawt na kan zaangfah i ka pa kanmah le ka pa kan sinak cio in ka pa na thluachuah ka pa kan rel i ka pa chungkhar kip na kan dawt i ka pa Khrihfabu na kan dawtnak cungah hin na sinah lawmhnak bia kan chim. Ka pa na kan dawtnak hi ruah bu in chungkhar pumpak cio nih hin ka pa nikhat hnu nikhat in ka pa nangmah kha an thei chinmi le ka pa nangmah dawtnak kha ruat chinmi kan si khawh nakhnga caah kan thinlung chung cio ka pa pakhat cio rian ṭuan ko na thiang thlarau in tiah ka pa na sinah thla kan cam. Nihin ni caan ah ka pa nangmah biak ding i kan rat tikah hin ka pa minung tampi cu thilri tampi he rami zong kan um lai. Thinlung lei i sivanghnak in siseh, ka pa chungkhar kong in siseh, fale kong in siseh, ka pa kan thilri cio he kan rak ra ko. Sihmanhsehlaw hika nangmah kan in thangṭhatnak le nangmah kan in biaknak nih hin ka pa kan thilri vialte cu kan ṭhumh i ka pa kan kir lei ahcun ka pa lunglawmhnak he kan khah ṭhan i a thar in nangmah nunnak thar he nungmi kan si cio khawh nakhnga ca ka pa tuzing caan a rami vialte hna kan thinlung zong he a thar in nangmah nih thiang thlarau rian ṭuan ṭhan ko tiah ka pa thla kan cam. Pa Pathian, nihin ni caan ah kan Khrihfabu zong na kan dawt, na kan zaangfah i ka pa hruaitu ṭha na kan pek, pastor ṭha na kan pek, pastor Tluang siseh, pastor Chan siseh, pastor Mangte zong ka pa na kan pekmi cungah hin ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi na fale tete hna zong ka pa hmailei an nun lamthluan zongah ka pa nangmah nih umpi ṭhan hna in lamhruai hna in ka pa na thlarau bia kha pa ruah ṭhan hna law ka pa hi Khrihfabu hi ka pa thlarau lei ah ka pa a kan ṭhanpi khotu pastor ṭha hi an si zungzal khawh nakhnga ca zong ka pa thla kan cam. A caan ah minung an si, ka pa thilrihnak le ka pa nanhawh boibainak le lungretheihnak nih ka pa an nunnak hi ka pa ṭemṭawm ve tawn ko hna lai sihmanhsehlaw ka pa nangmah min tein tei khawhnak nei i ka pa hi Khrihfabu a kan hruai khotu hi an si zungzal khawh nakhnga ca zong ka pa na sinah thla kan cam. Pa Pathian kan Khrihfabu zong hin i caan tiah vawlei a si tikah ka pa kan rianṭuan kan kawlhawlnak cio zongah ka pa nangmah nih lam na kan hruai i a cheukhat hna cu rian zong tlamtlinnak Bawipa na pek hna ka pa cheukhat cu ka pa nihin ni ah rian zong a ṭuan awk zong a nei rih lomi zong tampi kan um lai. Hi vialte zong ka pa nangmah nih ka pa kanmah le ka pa kan sinak cio ah kan i tlakmi rian cio zong kan pe in ka pa Pathian rian a ngei ciami hna zong nih kan rian te ah ka pa zumh awk tlak tein le nangmah duhning tein ka pa rian zong a ṭuanmi le ka pa zumh awk tlak tein karhlangmi kan si khawh nakhnga ca zong ka pa nangmah nih na thiang thlarau lam kan hruai kan bawm rih ko tiah thla kan cam. Pa Pathian kan Khrihfabu chungah kan fale vialte hna ca zongah thla kan cam. Nihin ni ca tiah kan fale te hna ka pa a hme bik in a ngan bik tiang nangmah na thiang thlarau in lam hruai hna. Siangkaimi nih siangkainak cio ah si hna seh, ka pa khawlei kaimi le university a kaimi a phunphun te Bible siangkaimi hna kan fale vialte hna zong anmah le an sinak cio ka pa nangmah nih umpi hna law Pa Pathian hmailei caan ah hi kan fale te chungin hin ka pa nangmah na rian ṭuan na rianṭuantu ṭha tampi zong an chuah i hmailei caan ah na sunpar le nganhtertu fanu fapa ṭha kan Khrihfabu chungin ka pa an chuah khawh nakhnga ca zong ka pa na sinah zumnak in thla kan cam. Pa Pathian nu le pa hmaika ah siseh, ka pa nangmah hmai ah siseh, nu le pa nih kan hmuh lonak hna hmun siang an kainak hmun zong ah ka pa hmutu nangmah kha na um peng kha an i hngalh i ka pa cuticun mi ṭhalo hna khuakhannak ah ka pa pial sualmi si loin ka pa misual mi hna lam a zulmi si loin ka pa nangmah ṭihzah bu tein kaa hlangmi fanu fapa ṭha he an si khawh nakhnga ca zongah ka pa kan fale ca zongah hin ka pa na sinah thla kan cam a si. Aw Pa Pathian na kan dawt tu kan Khrihfabu hi bantukin hall ṭha siseh biakinn ṭha zong na kan pek ka pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi kan biakinn chung hi ka pa kan rak rat tikah hin ka pa minung pakhat cio nih hin Bawipa Pathian hi ka hmun kan van luh tikah hin ka pa kan thilri vialte hi ka pa kan ṭhumh i cuticun nangmah nunnak thar in ka pa a lawi ṭhan khomi kan si cio khawh nakhnga caah hi kan biakinn hmun le ka pa kan chumtual vialte hna zong hi ka pa nangmah na kut thiang hin ka pa thar kan in ap ṭhan a si. Nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah a si bantukin ka pa nangmah biaknak hmun le ka pa nangmah thangṭhatnak hmun ah hin ka pa can zungzal khawh nakhnga ca zongah na sinah ka pa thla kan cam a si. Ka pa kan Khrihfabu zong na kan dawtnak kan zaangfah i atu ah ka pa mission rian kan ṭuannak zongah ka pa Bible siang kan kaitermi hna sin hna seh ka pa Pathian India ram i ka pa Sialal Thangzel te chungkhar sin hna seh ka pa kan ko i chungkhar hna zong sin hna seh ka pa hin ni caan tiangah amah lan khap tawk tein ka pa na rian thiang an ṭuannak nangmah nih na umpinak hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Ka pa hmailei caan zongah thlarau tlau tampi zong ka pa tlai khotu an si khawh nakhnga ca ka pa nangmah nih ka pa kan zaangfah ṭhan rih law Bawipa Pathian hinak thuk chin le kau chin in ka pa hi kan Khrihfabu zong nih hin ka pa na rian thiang ṭuannak ca hin ka pa kan thlacamnak in siseh ka pa kan chawva in siseh ka pa aw ṭan a la ṭhan khomi kan si khawh nakhnga caah chungkhar pumpak cio kan thinlung sungah na thiang thlarau ka pa thar rian ṭuan ko tiah thla kan cam. Nihin ni caan zong ka pa mission trip in ka pa kan Khrihfabu chungah ka pa kan Khrihfa upa hna sin hna seh, ka pa nu upa hna siseh, mino hna sin hna seh, atu lai tlang ah kal in kan ram harsatnak ruangah ah Bawipa Pathian khuakip te ka pa va ve vatnak hmun ah ka pa chan cho cang kal kho cang nangmah nih na thiang thlarau in ka pa lam na hruai hna kan i lawm tuk hringhran. An va kalnak hmun cio i ka pa an kepha zong ka pa nangmah nih lam hruai hna in ka pa harsatnak tongmi hna le ngaihchiatnak tongmi hna caah hin hnemtu ṭha an si ve khawh nakhnga caah ka pa na sinah ka pa thla kan cam a si. Aw Bawipa Pathian dam tein nangmah nih lam hruai hna in hika hmun zongah ka pa ai tong ṭhan khomi kan si khawh nakhnga caah ka pa wan lam thluan ah lam a hruaitu hna nangmah hong si ṭhan ko. Dawtu Pathian tuzing caan ah hin ka pa na fanu nih ka pa kan Khrihfabu ca thla ka cam tikah ka pa tling hrimhrim lai lo sihmanhsehlaw ka pa kan thinlung a theitu, kan herhmi a theitu, kan ca hrangah ṭha bikmi thil a theitu nangmah na si caah ka pa zumnak in kan Khrihfabu caah na sinah kan aunak aw hi kan ngaihpiak in thlaw kan chuahpiak ko tiin khamtu Jesuh Khrih na min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Caanṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah biakinn khat tein zumtu hna nan rak chuak kho i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha van langhter ka duhmi si. Zarhkhat chung kan um kan kalnak ah rian kan ṭuannak cio ah Bawipa nih lam a kan hruai i tuchun caan zong a biakinn thiang kan phan kho hna i tuchun caan zongah amah thangṭhat kho dingin rak ra khomi fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. I tunai ah kan chairman nih thawng a thanh bantukin kan pa le kan nu le hna, kan mino le hna India ram ah, Mizoram ah, Kawlram ah an um cuahmah lio a si i cangvat an i sum cuahmah lio a si. Ziah tiah cun kan ngakchiat lio cio, Kawlram kan um lio cio kha van ruat u law khatluk in atu zong ah a har ko rih ti kha van langhter ta ka duhmi si. Thla nan campiak cio hna i kan i lawm. Hika ah phaisa kan mission ngunkeng nih phaisa hei kuat hna i Kawlram phaisa cu tam taktak a thong si tingthong a si nain kan i za pek lai lo an ti i cu tluk cun bawmh dingmi le khi. khi khika ah miharsa an tam ti kha a langhter. Cu lawng si loin hika ah kan neihchiahmi te kan ti lai cu kan hni kan puan te nan rak putmi hika nan rak putmi zong tlamtling te nan phurh khawh i khika khen va phawt ciahmah hna i an phawtmi hna zong an i lawm ngai ti te kha van langhter ka duhmi si. Thla campiak cio hna usih law hika zong dam tein an phak khawh ṭhan nakhnga thla campiak ko hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu ve bantukin tuni ah kan mino hna zong hladawh ṭha taktak na kan sakpiak. Hika kan media siseh kan mino hna tulio hi nikhua i thlen lio te si i cumpi tlangrai tam lio te si. Cucaah cun appointment zong tuah cio hna usih law kan fa kan nau le nu le pa kan si zongah flu shot kha tuah cio hna usih ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Atu hi flu shot caan te si caah tuah cio ko hna usih ti zong van i sawm hna ka duhmi si. I hmaizarh in cun daylight saving a si lai i a caan kan i thleng cang lai i kan nazi zong van merh philh te hlah usih ti te kha remind van i pek ta hna ka duhmi si. I November kan phan dengmang, December kan phan dengmang, thaizing kiptu in cun kan pawngkam i ummi kan unau hna Mirang hna cu atu ah Halloween puai an tuah cuahmah lai i kan fale zong a vahtertu cu nan um ve te hna lai ti kha zumhnak ka nei. I cu ve bantukin kan hawile dangkhat cu an inn hna an ṭamh. Kanmah zong atu hi November kan phan deng. December kan van phan lai i kan inn kan lo kan ṭamh ve cang hna lai. Tukum hi kum 2024 December Christmas hi a kan tuahpiaktu ding hi ho dah si te lai ti hi tu ah hin nan thinlung chungah cawl cio lai dah ti kha zumhnak ka nei i a van tuahtu nih van i phuang u law mu tukum Christmas kan tuahpiak hna lai ti kha van i phuang te ko ti te kha van langhter ka duhmi si. A rauh hlan hrimhrim ah Bawipa nih nan thinlung chungah bia a chim lai i hika ah kan pa le pakhat khat sin zongah van langhter khawh a si ko ti te kha biahmaiṭhi bantuk saupi van chim ta ka duhmi si. Cu ve bantukin tukum hi kan Khrihfabu ah kan mino hna ṭhitum puai kan tuah hi voi riat bak kan tuah i kan tuah ningcang cu nan zoh hirhiar ko lai, nan hmuh hirhiar ko lai i kan i fiang pah ko lai dah ti kha zumhnak ka nei. Cu ve bantukin kanmah zong hi zumtu kan si, Khrihfabu kan si i cu Khrihfabu hi ni ni khat khat ah Bawipa nih hika Baibal caning tein a kan chimhmi tuchun hi tuzan lei hi i hrawm hna u sih tiah van i sawm hna ka duhmi si. Cucu Biathlam hleikuanak relnak panga in pahra tiang a si. Cucu zeidah kan hmuh khawh ti ahcun tufa nupi ṭhitnak puai kong hi tuchun i ruah hna u sih ti van i sawm hna ka duhmi si. Hi vawlei ah kan um ko i a hlat tuk rihmi ti zong ah kan ti khawh men. Asinain thaizing kip tu ah hin a cang lai lo tiah chim khawh a si fawn lomi si. Kan theih lo sual a si ahcun a sining cang kan theih lo sual ahcun kan i palh sual nak hnga lo tiah tuchun caan ah hin ka van i thimmi si. I kan cathiang hi Biakam Hlun ah Genesis in ai thawk i a uk 20 le uk kua a um i Biakam Thar zongah uk 20 le uk sarih a um i cu ahcun a donghnak lei a si i hleikua 21 hin a dongh va si kaw hika hleikuanak ah kan can te laimi kan si te laimi kong hi a kan cawnpiak i Cucaah cun tuchun caan zongah hika ah van langhter ka duhmi si i cu Baibal cacang cu ka van rel ta lai. Biathlam dal hleikua relnak panga in pahra tiang ka van rel lai. Cun bawiṭhutdan khan aw pakhat a rung thang i, Kan Pathian sal vialte hna le a mi vialte hna le amah amah ṭihmi vialte hna, a hme a ngan in kan Pathian cu thangṭhat tuah u, a ti. Cun mibu nganpi aw bantuk, tisor nganpi thawng bantuk, khuari thawng bantuk a simi aw pakhat kha ka theih. Bawipa lianngan bik kan Pathian cu siangpahrang a si caah thangṭhat ko u. I lawm u sih law i nuam u sih. A lian a lianngannak cu thangṭhat u sih. Zeicahtiah tuufano nupi ṭhit caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu a thim cang. Aa thuamhnak ding cu puan mangṭhia a thiang i a ser in a cerh in a cerhmi kha pek a si cang, a ti. Puan hmangṭhia cu Pathian mi hna nih ding tein rian a ṭuanmi kha a si. Cun vancungmi nih cun a ka thawh i, Mah hihi ṭial tuah, tuufa nupi ṭhitnak puai i sawmmi hna cu mi lunglawm an va si dah, a ti. Cun vancungmi nih cun, Hi bia hi Pathian bia ngaingai a si, a ti fawn. Amah biak awkah a kehram ah a bok, sihmanhsehlaw a ka thaw i, Bok hlah, keimah zong nangmah bantukin Pathian sal ka si ve. Jesuh nih a phuanmi biatak aa tlaihmi nan unau hna lak i pakhat ka si ve. Pathian tu bia tuah u, a ti. Profet hna kha lung ṭhawnnak a petu hna Jesuh nih a phuanmi biatak kha a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, Tuchun tuni nangmah nih lam na kan hruai, na kan kilven i thluachuahnak na kan pek i damnak na kan pek i nangmah thangṭhatnak hmun ah hi vial minung na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah maw Bawipa na bia i hrawm dingin hika maw Bawipa tufa nupi ṭhitnak puai kong maw Bawipa i ruah dingin kei na salpa sung kai thim cang. Nangmah nih maw Bawipa ka hmurka ka lei dang ka hman piak law kan dihlak caah kan i fian i cuticun a ra lai dingmi caan ah maw Bawipa nangmah duhnak bangin kar hlang khomi kan si khawhnak lai hi na bia siseh kan nunnak na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tunai biahmaiṭhi saupi ka chim cang ko nain kan hnulei zarh zarh nolh ah kan hnulei zarh cu khual kan neih caah kan khual zong ṭha tein nan dawt hna, nan zohkhenh hna i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hebru cakuat ah khual a dawmi cu mi thluachuak an si tiah a ti bantukin khual nan dawtnak cung zongah kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Cu lawng si loin kanmah zong pastor a ṭuanmi rianṭuantu hna zong kan hnulei zarh zarh nolh ah pastor appreciation kan ti lai maw mirang in upatnak conglawmhnak na kan tuahpiakmi cungah kan i lawm ti te kha lawmhnak van langhter ṭhan ta ka duhmi si. I ka bantuk tein hmailei zongah hi kan pastor te hi san an tlai lo tuk le ti si loin kan rianṭuanmi te upatnak kan pekmi cungah khan kan i lawm i upatnak kan petu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha van langhter ṭhan ka duhmi si. Cu ve bantukin tuzan lei tunai ka chim bantukin tukum ah nupi voi riat kan ṭhi kan Khrihfabu ah kan i ṭhit kan i lak ning puai kan tuah ning kan i fiang dih lai dah tiah zumhnak ka nei. Zeitin kan ṭhut dir ning zeitin kan um kan cawlcangh ning kha nan i fiang pah lai dah tiah ka ruat. Cu ve bantukin zumtu hna zong hi a ra lai dingmi caan ah. tufa nupi ṭhit puai a um te lai ti hi kan Baibal ca nih fiang tein hika biathlam chungah hin a kan cawnpiak i hihi Pathian thluachuah hnawhmi Baibal cabia Pathian bia a si ti kha a thar in kan theih hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun a ra lai dingmi caan ah hika ah kan hmuhmi tufa nupi ṭhitnak puai tufa cu ahodah a si tiah kan ti men hnga nain hika zawn ah kan chim duhmi cu zeidah a si tiah cun Mirang nih tufa cu the lamb an ti i The lamb an ti tufano tufa nupi ṭhitnak zei ruangah dah tufa ti cu an ti hnga tiah kan ruah men hnga. Asinain tufa timi cu hika kan theih lengmang bantukin kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi a si. Kan biakmi kan Pathian nih hin a ra lai dingmi caan ah Ṭhitum puai a tuah ve te lai ti hi tuchun caan ah hika Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin tuzan lei ah hin kan i ruah lo ning pi khi a si kho men ti khi van langhter ka duhmi si. Zeicahtiah cun cu nupi ṭhit um puai kan tuah te tik cu hi mithiang hna lak hnu ah a si te lai ti kha hika a pakhatnak ah kan hmuh. Mithiang hna kan timi cu mi zeidah an si ti ahcun atu chan ah nang le kei kan dihlak Khrihfa cu kan si, zumtu kan si i Pathian nih thiannak a pekmi hna Cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih a zum i Jesuh Khrih kha ka bawi le ka khamhtu ah tiah a cohlangmi Pathian mithmuh ah a thianghlimmi lak caan hi ni nikhat khat cu a um te lai ti hi Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu a kan cawnpiakmi cu hi a tling hrimhrim lai ti hi nang le kei nih kan zumh awk le kan i kan i tinh ding zong khi a si. Cucu zeidah a si ti ahcun Pathian nih hin hi vawlei ah hin si rih loin khoika ah dah rat lai ti ahcun cu a hmun cu khoika ah dah a si ti ahcun hika zawn ah a hmun le a caan cu zeitik ah dah a si ti ahcun Thesalon cakuat pakhatnak relnak pali dal li relnak 15 17 kan hmuh tikah cucu khoika cungah dah a si ti ahcun khoika zawn ah dah a si te lai ti ahcun cu nupi ṭhit um puai cu hi minmei cungah hin a si lai ti kha van langhter ka duhmi si. Kan naule nih ka hmanthlak tarmi te kha van ka piahpiak ve u law van ka ṭhial piak ve u law si khika khi vanlawng ai citmi lawng te kan si. Vanlawng ai cit balmi lawng te kan si. Tunai ah hika kan chimmi nupi ṭhit um puai cu tufa nupi ṭhit puai cu khoika hmun ah dah a si lai ti ahcun khi minmei cungah khin a si te lai. Minmei cungah vanlawng kan i cit i hi vawlei in tlawmpal minmei kan van lonh i cu minmei kan lonh din a kai deuh deuh a kai deuh deuh i minmei a dot hnihnak kan lonh ṭhan. Minmei a dot thumnak kan lonh ṭhan i cucu vanlawng in kan i cit tawn ah pe zeizat hrawng dah a si ti ahcun pe thong 30 hrang lo ah nang le kei vanlawng nih a kan thiar i cuka in cun a zuang tawnmi kan si. Cuka hmun ah cun hi nupi ṭhit puai hi tuah a si te lai tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Kannih vawlei ah kan fa kan naule hna nupi kan i ṭhitnak cu atu kan biakinn te ah hin a si. Vawlei ah a si. Asinain hi tufa nupi ṭhit um puai cu khoika ah dah kan hman te hna lai ti ahcun khi minmei cungah khin a si te lai ti kha hika Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cu ve bantukin hihi a si hrimhrim dingmi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi Genesis 24 relnak 66 hrawng ah kan relmi cu zeidah a si ti ahcun hika Isak le Rebekah an i ṭhit umnak kong kha kan hmuh. Cucu Isak nih Rebekah kha khoika ah dah a va ṭhit ti ahcun lamhlatpi ah cu Isak cu a va kawl i Isak nih cun Rebekah kha a va kawl i Abraham salpa Eliezer timi nih hin Isak nupi ṭhitnak kong hi hika ah a kan cawnpiak. Hi nih a langhtermi cu atu i kan chimmi tufa nupi ṭhitnak puai a hmelchunhnak a hmanthlak a rak langhtermi hi si. Cucu nang le kei zong nih hi vawlei cungah si loin nang le kei kan umnak ah si loin hi minmei cungah hin nang le kei hi tufa he ai ṭhi um dingmi kan si ti kha nupi ṭhit um puai cu khika ah a tuah dingmi kan si. Cu ṭhitum puai ah cun nang le kei kan i tel khawh ve nak dingah atu nai i kan chimmi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi khamhtu mithiang a simi kan si a hau. Cu mithiang kan si khawhnak dingah mithiang ti zongah cun Mirang ca nih a timi cu sanctification tiah a ti i cu sanctification cu nang le kei nih thurhnawmmi kan si, misual mipalh kan si ko nain hi Jesuh Khrih na zumhnak thawng le Jesuh Khrih cu ka khamhtu ka bawi tiah nang le kei nih kan cohlan in Pathian nih Pa Pathian nih a kan hmuhnak ah hi Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanhnak thawngin Jesuh Khrih thisen thawngin nang le kei cu mithiang sanctify sanctification ai hrawmmi minung kan si. Kan thurhnawm ko nain kan thianghlim lo nain minung sinak in taksa sinak in kan thianghlim lo nain aho thawngin dah ti ahcun hi Jesuh Khrih a thisen thawngin Pa Pathian nih a kan zoh tikah nang le kei hmu loin ahodah a hmuh ti ahcun Jesuh Khrih thi a hmuh tikah nang le kei mithiang kan si. Cu mithiang vialte van lak dih in khika hmunhma te ah nang le kei ṭhitum puai a tuah dingmi kan si ti te kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cu ve bantukin tunai i kan relmi dal 19 relnak pakuanak ah cun vancungmi nih cun a ka thawh i mah hihi ṭial tuah tufa nupi ṭhitnak puai i sawmmi hna cu mi lunglawm an va si dah. Cu nupi ṭhit um puai i sawmmi hna cu mi lunglawm an si ti. Tuchun caan ah nang le kei kan i lawmh caan a um lai, kan i nuamh caan a um lai. Cu nakin hika i kan i lawmh caan, kan i nuamh caan nakin kan i lawmh deuh caan cu cu sawmmi simi cu a si. Sawmmi na si ve maw, kan si ve maw ti hi tuchun caan ah ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun tuchun ah nang le kei sawmmi kan si ve hi a hau ngaingai. Cu sawmnak ding ah cun nupi ṭhit um puai ah hika hin cun kannih kan Khrihfabu hi community pakhat te kan si. Khrihfabu pakhat te kan si caah hika Khrihfabu pi nih a kan tawlrel piak i hika kan kulpit cung tein nu le pa nih a kan sawmmi kan i rinh dih. Asinain mi kip a ummi Khrihfabu tam nawn a sinak ahcun khua dang hna cu ai ṭhi ummi nih zeidah an tuah ti ahcun invitation te an tuah. Sawmnak te an tuah i cu catlap tein cun an va pek hna i a kan pek cio an i pek cio hna lai i cu si lo le telephone tein mah na chawnh hna lai i cu chawnhmi cu mi zeidah an si ti ahcun chungkhat deuh theihhngalhmi ai pehtlaimi kan si. Cu ai pehtlaimi cu cu ve bantukin nang le kei hi tufa nupi ṭhit puai ah hin sawmmi na si ve si ahcun hi Pathian he hin ai pehtlaimi hi Pathian he hin ai hmumi ai hngalmi ai theimi kan si ve hau. Cu kan i theih ve lo, kan i hngalh ve lo, Pathian zong nih theih ve lo, kanmah zong nih kan hngalh ve lo a si ahcun sawm a tong lo kho men kan si. Cu. Cu kan i theihhngalh khawhnak ding ahcun tuchun caan ah kan chim lengmang mi Jesuh Khrih hi ka khamhtu le ka bawi a si ko e tiah nang le kei nih kan cohlan i nang le kei nih kan tinco ve i cu a tingmi comi cu nang le kei nih sawm kan si ve te lai. Nang le kei sawmmi kan si ve te lai i cu sawmmi ahcun ai tel khomi kan si nakhnga tuchun caan ah nang le kei hika ah nang le kei cu misual kan si, nang le kei cu mipalh kan si. Sinain cu kan sual kan palhnak cu kan i thei i Pathian hmai ah aw Bawipa misual ka si ti hi nang le kei nih kan hmur kan ka in Bawipa kan phuan i cu kan phuannak cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le Bawi si tiah a tingco i a phuang vemi kan si hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cu a phuangmi, ai theimi, ai hngalmi cu sawm an si ti lai ti kha hika van langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah hika i kan i ṭhitum bantuk tein kutsih lehthah tu hi ahodah a si lai ti hi kan theih duh cio men lai. Cu ve bantukin nupi ṭhitnak ah kutsih lehthahtu cu hika kan hmuh khawhmi Jesuh Khrih le a nupi Jesuh Khrih hi thitu a si i a nupi ding cu mi zeidah a si ti cu kan langhter te lai i lehthahtu cu hika a langhtermi cu Eden dum ah Evi le Adam leh a rak thahtu Pathian thengte kha a si te lai. Kan Pa Pathian nih hin hi Jesuh Khrih nupi ṭhitnak ah hin tuufa nupi ṭhitnak ah hin lehthahtu si te lai ti hi tuchun ah van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin nupi ngeitu hi teh ahodah a si lai ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Nupi ngeitu tunai kan chim bantukin Jesuh Khrih le a nupi kan ti tikah hi Jesuh Khrih hi nupi ngeitu cu a si i hika hi Matthai thawngṭha dal 20 le dal hnih relnak pakhat in 24 kan rel tikah hika Jesuh Khrih cu nupi a ṭhitu ding nupi ṭhitu tlangvalpa a si ti kha hi cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. I kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi kan tlangval, kan ṭhitu pa a si ti hi hika a langhtertu a si. Cu ve bantukin Johan Thawngṭha dal thum relnak 29 zongah kan hmuh khawhmi cu tipil petu Johan zong nih hin Jesuh cu nupi ngeitu bantukin a rak chim ve. Nupi ṭhitu bantukin a rak chim ve ti kha hika a langhter. Cu ve bantukin Matthai thawngṭha dal 20 le dal nga relnak pakhat in pahra zongah kan hmuh khawhmi cu nupi ṭhitu tlangval pa cu ahodah a si ti ahcun atu i kan biakmi atu i kan thangṭhatmi Jesuh Khrih hi a si te lai ti hi hika a langhtermi a si. Cu ve bantukin cu Jesuh Khrih nih a ṭhit dingmi cu ahodah a si tiah van i hal u sih law ahodah a va si hnga? Pathian nih a nupi cu ahodah si hnga? Pathian nih a ṭhit dingmi cu ahodah si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo i cucaah cun hika ah micheu nih nupi timi cu zei an ti tiah cun bride tiah an ti. Cucu bride cu hodah si hnga tiah tunai i biathlam hleikua relnak pasarih ah kan hmuhmi cu hika i lawm usih law i nuam usih, a lianngannak a lianhngannak cu thangṭhat usih, zeicahtiah tuufa nupi ṭhit caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu a thim cang ee ti. A ṭhit laimi ngaknu cu hi Jesuh Khrih nih hin a thim cang. Nupi kan ṭhit lai ah thei lo piin thim loin ṭhit cu a um lo. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zong nih hin hika cathiang ah a chim bantukin a thim cang e ti. Ahodah a si hnga, ahodah a thim hnga ti ahcun hika zawn ah kan hmuh khawhmi Biakam Hlun le Biakam Hlun i NIV version kan timi nih a chimmi cu God and His people tiah a ti. Pathian a mi hna an si ko lai tiah hika hin a ṭial. Cu Pathian a mi hna, zumtu hna, a fale hna kan ti lai cu micheu nih cun Israel mi hna hi an si ko lai tiah a timi tampi zong an um ve. Pathian nih a ṭhit dingmi cu Israel mi an si ko lai, a mi a minung hna an si ko lai ti hi a chimmi tampi Baibal ca zongah kan hmuh. Sihmanhsehlaw hika ah Biakam Thar ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun hika i kan hmuhmi hmanthlak chungah biakinn pi kan hmuh i biakinn i a sawh duhmi cu zeidah a si ti ahcun zumtu hna hi kan si ti kha hi Biakam Thar ahcun Khrihfabu hi Khrih nupi cu kan si e tiah a ṭial. Biakam Thar ahcun hi Jesuh Khrih i a ṭhit dingmi minung cu mi zeidah an si ti ahcun Khrihfabu hi kan si. Tuchun caan ah nang le kei hika ECBC Khrihfabu kan si. Hika ECBC, CBC USA ramchung hmanh ah Khrihfabu cu kan tam tuk dakaw. Zeitindah cucu a kan ṭhit cawk lai ti khi nang le kei nih taksa ruahnak in minung ruahnak in kan thluak in cun kan ruah men hnga. Asinain hika ah a chimmi cu Khrihfabu hi a si. Cu Khrihfabu kan timi cu nang le kei hika minung cu kan tampi nain Pathian mithmuh ahcun pei zeizat in dah a kan hmuh ti hi chim khawh lomi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a thimmi cu mi zeidah a si cang? Ṭhit ding i ai thimmi cu Khrihfabu hi a si ti kha hika ah a langhter. Cucaah cun hika ah Pentecost ni zumtu lak tiang karlak ah a ummi zumtu kha a huap dih e ti. Tuchun ni in Pentecost ni in thawk in tuchun ni tiang zumtu vialte hi Khrihfabu vialte hi a huap dih ti kha Cathiang nih a langhtermi a si. Cucaah cun cu chungah cun hi Khrihfabu cu local church cu kan tampi men lai nain cu local church vialte lakah cun Pathian nih a thimmi Jesuh Khrih nih a nupi ca dingah a thimmi nang le kei kan tling ve maw ti hi tuchun ah ruah lo awk a ṭha lo. Cu kan ruahnak ah cun kan ruahmi ah cun nang le kei kan nunnak van i check ve hna u sih law Jesuh Khrih hi ni ni khat khat ah cun thitumnak puai a tuah ve lai i hi Khrihfabu hi a thim cang va si kaw hi Khrihfabu ah hin nang le kei kan um ve ko i kan ṭhut ve ko nain thimmi kan si lo sual lai ti hi phan a um ngaingai. Thimmi kan si lo sual hi phan a um ngaingai. Kan i tel lo hi phan a um ngaingai. Jesuh Khrih nih Khrihfabu cu a thim ko nain nang le kei i tel lo khawh kan si. Pathian kan duh lo i Pathian he kan hawikomh lo i kan i hngalh ve lo i Pathian a si zong hngalh loin Jesuh Khrih hi ka khamhtu a si zong kan hngalh lo i kan bawi a si zong hi kan hngalh lo a si ahcun nang le kei hi thimmi kan si lo kho men ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hi Jesuh Khrih nupi a ṭhitmi, a thimmi cu Khrihfabu hi a si i cu Khrihfabu ahcun nang le kei kan ti khawh tawk in tel hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Jesuh Khrih hi kan theih ve hau i Jesuh Khrih hi ka khamtu le ka bawi a si ti hi kan theih ve hi a herh ngaingaimi a si. Cucaah cun cu ahcun thimmi ah telmi telhmi kan si ve hi a herh hringhran. Cu ve bantukin tunai i kan relmi bantukin hika tufano nupi ṭhitnak ah a thuam cu zeidah a si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun a thuam ai hruk dingmi, an i hruk dingmi thuam cu a, a ai thuamhnak ding cu ai thuamhnak puan cu lamhang ṭhia, a cerh in a cerhmi kha ai hruk lai e ti. Lamhmang ṭhia. Cucu lamhmang ṭhia kan ti tikah hin tuchun caan ah tunai i kan chim bantukin ai hruk dingmi a puan a thuam zong hi Baibal ca nih a ṭial dihmi a si. Nang le kei zong kan i hruk lai i hi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih zong hi ai hruk dingmi a si. Korin kuat khatnak relnak Dal khat relnak 30 ah hika ah kan hmuh vemi a si. Puan hmangṭhia cu Pathian mi tinak kha a si. Dinnak tein rian a ṭuanmi, cucu chim duhmi cu puan hmangṭhia tiah a sawh duhmi Cathiang nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun hi puan hmangṭhia tiah a cerh in a cerhmi tiah kan chimmi hi Pathian nih minung hi zeidah a kan pek a hleice in a kan ser hnawhchan a kan sermi hi zeidah a si ti ahcun thilnung vialte hi Pathian nih ser dihmi kan si sinain a hleice in minung hi sermi kan si cu sermi kan ti ahcun thumkomh kan ti i cucu hi kan taksa ummi body a ummi cun soul a ummi spirit a ummi cu a hleice ah kan sermi cu zeidah a si a hleice ah kan pekmi cu zeidah a si ti ahcun kan chungah a ummi a kan pekmi hi thiang thlarau a si cu thiang thlarau cu hika ah a cer in a cermi a si lai ti Puan hmangṭhia tiah a chim duhmi hi nang le kei kan neihmi Pathian nih a kan pekmi hi Thiang Thlarau hi a chim tiah scholar tampi nih an hrilhfiahmi a si. Cu puan hmangṭhia cu nang le kei an i thuamh dingmi a si i cu kan i thuamhnak ding zong cu hi Thiang Thlarau a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Nang le kei Thiang Thlarau, Pathian pekmi Thiang Thlarau, Pathian nih rak kan sermi nunnak a kan pekmi Pathian he kan i pehtlaihnak cu Thiang Thlarau cu a neimi kan si hi a hau. Cu bantuk cu hika van langhter mi a si i hika i kan langhtermi hmanthlak kan langhtermi sasawh cu puan sasawh a si ko nain kan thinlung ah lut deuh seh kan i fian khawh nakhnga tiah kan van langhter sawsawhmi a si. Cu ve bantukin hika ah a thuam cu puan hmangṭhia a cer in a cermi puan a si lai ti kha a si. Cu lawng si loin ding tein rian a ṭuanmi kha a si lai a ti. Hi Thiang Thlarau a neimi Pathian fa a simi cu ding tein rian a ṭuanmi si lai. Hi kannih Laimi hi piangthar cu kan tampi ko nain Pathian dawtnak a theimi kan tampi ko nain ding tein rianṭuan hi kan thiam bak hna lo. Zei ruangah ti ahcun hika ah a hme te si komi kan ti lai cu van langhter ka duhmi si. Cucu zeidah a si ti ahcun kan senior pastor nih a kan chimh lengmang dinnak felnak a kan chimh lengmang i kan ding kho rihrim lo kan fel kho rihrim lo. Ziah ti ahcun sushi kan tuah i thei kan tuah i zarhkhat ah thonghra thonghlei nga kan man i food step kan ei rih cu mu. Kan food step eimi kha zeitindah kan tuah ti ahcun tlawm tein kan tuah i food step hna kan ei tak rih cu. Medicaid hna kan ei, Medicaid hna kan sok ṭhan i kan rianṭuannak ah zumtu kan i ti ve i cu zumtu kan sinak ah cun kan rianṭuannak kan tuahsernak ah hin Pathian ai lawm hnga maw ti hi ruah lo awk khi kan ṭha lo. Kan harsa tuk hme cu kan ti men hnga. Asinain zarhkhat ah thongkua thonghra cozah nih kan ṭuan man cu a kan pek nain hi hika ah nikum kum hmasat ah Siangngun Chum crusade kan auh i cu Siangngun Chum nih a kan chimhmi te ah van langhter ṭhan ka duhmi cu sushi hna kan tuah i phaisa tampi. tampi kan hmu, thei hna kan tuah i phaisa tampi kan hmu i food stamp hna kan ei, Medicaid hna kan ei mi hi cu kan fale a rocartertu a si e tiah a chim bal kha nan hnathlam ah chuak men lai. Khakha a hmaanmi si. Cucu dinnak a si maw si lo ti hi nang le kei nih van i ruat hna u sih law Thiang Thlarau ka nei ko kan ti nain cu Thiang Thlarau nih cun ṭhat lonak, din lonak, fel lonak kha a huami Pathian a si. A ṭha lo ti kha a kan theihtertu, a kan hngalhtertu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun ding tein rian a ṭuanmi hi a rianṭuannak a si lai. Cun a dingmi a felmi a si lai ti kha a si. Cucu kan nunnak ah Jesuh Khrih he ṭhitum puai kan kal tikah Jesuh Khrih si zongah hika a nupi simi zong hi dingfel tein a thianghlimmi in siseh puan hmangṭhia ai hruk lai ti kha hika a langhtermi si. Cu ve bantukin hika a paruknak ah a chimmi cu zeidah a si ti ahcun sawmmi tunai ah kan van chim bantukin hi Jesuh Khrih nupi ṭhit tikah tuufa nupi ṭhit tikah ahodah sawmmi an si tiah tunai zongah tlawmpal cu kan langhter cang. Hi Khrihfabu hi a ṭhit dingmi a si i a sawmmi hna hi mi zeidah an si tiah cun tunai kan chim bantukin sawm ciami an si. Cu sawm ciami cu Jesuh Khrih a thei i Jesuh Khrih kha a hngal i Jesuh Khrih cu ka bawi tiah Jesuh Khrih he ai thei cangmi kha sawmmi cu an si. Matthai 25 ah langhter. Khika hmanthlak tampi ka van cuanter i Jesuh Khrih nih a sawmmi hna hi zatzat man si hnga tiah kan ruah men hnga. Asinain ka langhter duhmi cu sawmmi kan thinlung ah a luh khawh i nang le kei sawmmi kan si ve maw? Atu ah hin ai thei ding kan si. Sawm cia na si maw? Cu tikah cun nang le kei ṭhitum puai ah cun nang nai tim cang maw? Sawm cia na si cang maw ti hi van i hal hna ka duhmi si. Nai hngalh rih lo a si ahcun sawmmi ka si tiah nai hngalh rih lo a si ahcun tunai i puan hmangṭhia kan timi kan i thuamhnak ding thlarau thianghlim hi a nei rih lomi kan si kho men. Cu Pathian a kan pek ciami thlarau kan nei ko nain amah Pathian he kan i hlatnak cu Adam le Eve ruangah ai ṭhenmi kan si i cu kan i ṭhen bu in cun a nung khomi kan si, a rum khomi kan si, a fim khomi kan si, a thiam khomi cu kan si. Sihmanhsehlaw cu kan i ṭhen hnu in cun Jesuh Khrih nih hin vailam cungah a thisen in a kan tlanh i vailam cungah kan sualnak kha a phurh i cu a phurhmi vialte kan theih i kan hngalh i cu Jesuh Khrih cu ka bawi tiah a hngalmi a theimi hi sawmmi cu an si ti kha hika ah langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin nang le kei sawm kan si ve maw? Sawm kan si rih lo, nai hngalh rih lo, kai hngalh rih lo a si ahcun tuni thawk tein hi nupi ṭhit um puai tu fa nupi ṭhit um puai ah hin tel kho dingin nang le kei i tim tuah ve hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu kan i timhtuahnak ding ahcun nifatin hika kan ra ko nain thawngṭha kan thei i Pathian bia kan rel i thla kan cammi cu thla kan cammi nih cun nang le kei nih kan thinlung ah bia a kan chimh ve ko lai. Kan thinlung ah hika Jesuh Khrih cu ka khamhtu le bawi ah kan tinco caan a um ve ko lai. Micheu nih Pathian nih hin elected people an um tiah nai zong ah Bible ca kan cawn ah kan cawn kha a fiang ngaingai mi si. Zeiruangah ti ahcun minung hi kan hnulei zong ah ka chim. Cu hlan ah Great British kan ti lai cu England vawlei cungah a ṭhawng bikmi powerful ram a rak si. Cu powerful ram a sinak cu Pathian an rak thei i atu zong an thei lo tinak si lo nain vawlei cungah hin missionary an thlah i cu missionary an thlahmi cu mi pakhat nih a thinlung ah a chuakmi cu zeidah a si ti ahcun hi vawlei cung i mission rian kan ṭuannak Jesuh Khrih cu Bawi a si khamhtu a si tiah a kenkip i kan va aumi phaisa tampi kan hmanmi hi kan va chim len zongah an theih hlei ṭung lo kan va au len zongah an zumh duh hlei ṭung lo hihi Pathian nih a thimmi hna an um ko rua elected people an um ko rua tiah ruahnak a neih tikah zumhnak a neih tikah Baibal ca a rel tikah cu Baibal ca a relmi ning cun cu an conference ah an civuipi ah cun thawngṭha chim ciammam i England mipi vialte an thinlung ai thleng. Cu an thinlung ai thlen in cun hi zatzat kan ram phaisa kan hmanmi hi za ko cang seh. Cuti Pathian nih mi a thimmi hna, anih hi ka khamh te lai i cu tik cu caan ah cun ka khamh te lai tiah a ti komi cu kanmah chim hauh ṭung lo, kanmah rel hauh ṭung lo tiah a zummi an um. Kha tikah an thinlung a thlen hna i mission rianṭuan hi an ngol i cu an ngolnak in cun cu Pathian nih powerful country vawleicung i ram ṭhawng bik i a ser liomi hna a ser cuahmah komi kha khoika ah dah ai ṭhial ti ahcun hi USA kan umnak rampi ah hin ai ṭhial. Atu lio ah nang le kei kan umnak ram hi vawlei cungah a ṭhawng bikmi, a liannganmi, mi nih cuanhmi ram ah kan can hi Pathian rian an ṭuan. Ram kip ah missionary an thla i thawngṭha bia an chim. Pathian nih a thimmi hna cu an um ko lai nain kan chim cu a hau ve tiah a ruatmi an si. Cu ve bantukin tuchun caan ah nang le kei sawmmi ah hin thimmi kan si kho men. A caan ah kan hmu rih kho lo ko men, kan thei rih lo kho men, sihmanhsehlaw Pathian lei ah kar kan hlan hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun Pathian nih hin nang le kei kan caan, zeitik caan ah dah nang le kei kan caan a si hi sawmmi ca na hmuh le an sawmmi hi na theih le hi nupi ṭhit um caan ah hin kal te ding, a zawh te ding ṭhitmi minung nan si hi tu ah hin a herh ngaingaimi a si. Cucaah cun hika ah sawmmi cu hika ah sawm ciami vialte kha sawmmi cu an si. Pathian a thei i Pathian a hngalmi vialte kha sawmmi cu an si. A donghnak ah hika ah zeidah a si ti ahcun ṭhitumh puai a dih hnu ah teh hika ah hi minmei cungah hi ṭhitum puai hi sawmmi hna he nupi ṭhit ding he Khrihfabu he hi ṭhitum puai an tuah dih hnuah zeidah a cang lai tiah hika ah van ruah tikah hika i kan chim duhmi cu ṭhitum puai a dih hnuah zeidah an tuah dingmi an lim dih cikcek hnuah zeidah an tuah dingmi si tiah cun cu puai an tuah dih in cun hi vawlei ah an rak duh lonak, an rak nawnnak, an rak thahnak vawlei ah hin hi ṭhitmi nupi ṭhitu pa le ṭhitmi Khrihfabu hi hika ah a olnak in kan chim a si ahcun ṭhitum puai an tuah i puai an tuah khawh cangka in khoika dah an kal tawn, honeymoon khoika dah an kal tawn ti ahcun micheu cu a nuamnak ah an kal i micheu cu hotel ah an kal i micheu cu khi a nuamh cemnak ah zeitindah kan i nuamh khawh lai tiah an tinak hmun ah an kal. Sihmanhsehlaw tufa nupi ṭhit a dih hnu ah cun khoika dah an rat lai ti ahcun hika i kan umnak vawlei ah hin a ra ṭhan ding an si. Hika ah hin honeymoon tuahnak ding a si ti te kha van fianter ka duhmi si. Chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun van i ṭhitum puai sunglawi taktak i va tuah dih hnu i hi vawlei i harsatnak hmun i van rat ṭhan cu zeidah a sullam si tiah kan ti men hnga. Cucu khattelei kam ah kan chim a si ahcun hika David ṭhutdan mu David siangpahrang ṭhutdan i a ṭhut lainak Hika kan cathiang nih a kan cawnpiakmi Israel mi hna caah privilege kan ti lai maw? Israel mi hna caah caan a peknak hna caan a si. Khi tik caan ah cun kan biakmi kan Pathian ṭhitum puai a tuahmi hi nang le kei nih tuchun caan ah bawi khamhtu a si tiah kan zumhmi kan hngalhmi hi kan thinlung in anih cu bawi a si tiah kan zumh. Anih cu siangpahrang a si tiah kan zumh. Cucu kan mit nih kan hmu rih lo. Kan kut nih kan tawng kho rih lo. Cucaah cun Israel mi hna nih an rak cohlan lonak a si. Nang le kei nih cun kan cohlan ruangah kan bawi a si lai i kan siangpahrang a si lai i cu ṭhitum puai a dih hnu in cun cu ṭhi, nupi ṭhitu pa cu zeitindah hi vawlei hi a rat lai ti ahcun siangpahrang thuam he hi vawlei hi a ra lai. Cu siangpahrang thuam he a rat tikah cun atu i a cohlang lomi hi a thimmi hna minung Israel mi hna nih cun aw atu ah kanmah zong kan nupa in Khrihfabu dawtnak in Israel ram ah cun kan va kal i a chim zong ka chim cang. Messiah a rak ratnak ding, Messiah a ke chiahnak ding tiah atu hi Israel ralkap nih a congh bak in an congh. Zeicah ti ahcun khaka zawn ah khan a thianhlimnak si an ti i a congh bak in an congh. Kannih pastor te hi kan i thelh ngai ve i pastor pakhat hna cu cuti an conghmi ahcun hlei ahcun a va ṭum duat ma ti Israel ralkap pawl nih khattelei kam ah an nawn dengmang ti usila kan palh lai lo. An va dawi ciammam i a ban an va dawi i an van chuah ṭhan. Ka hei chim duhmi cu Israel mi hna nih hi vawlei i siangpahrang thuam i a rat te tikah Messiah a ra lai tiah an conghnak hmun a si. Cu hmun ah cun hi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nupi ṭhitu pa hi tufa hi a rak ṭum lai i cucu siangpahrang thuam in ai thuam lai i hika nupi ṭhitu he Khrihfabu he hi kum thong ram ah an lut lai i cu kum thong ram ah cun anih cu siangpahrang a si lai i cu siangpahrang sinak in cun a uk lai i cu a uknak hmun ah cun hika Israel mi hna caah hi caan ṭha an neih lio caan a si lai. Cu tikah cun Israel mi hna nih he is our Messiah tiah an ti lai i Messiah is coming an ti lai i Messiah a ra cang Maranatha tiah tu hi an au cuahmah lio a si. Cu ve bantukin tu chun caan ah nang le kei nupi ṭhitu pa nupi a ṭhit tikah nang le kei kan i tel i kan Khrihfabu kan i tel i pumpak kan i tel khawh cio nak dingah sawmmi kan si ve nak ding hi tuchun caan ah nang le kei a thar in ruat hna u sih law sawmmi na si rih lo a sawmnak aw na thei rih lo sawmmi kan si rih lo si ahcun tuchun tein cu nupi ṭhitu pa sawmnak cu ngai ve in ni nikhat khat ah hi puai ah hin ai tel dingmi kan si khawh nakhnga tuchun kan chimmi a biathiang kan dihlak caah a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun a tlang thiang ah a ra i Pathian a thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah an pe ko hna seh. Kan umnak, kan kalnak cio in thlaza zong cam hna usih law a ra laimi hmaizarh zongah tling tein Pathian thangṭhatnak ah kan rat khawhnak ding hi fakpi in thlacam ko hna usih ti kha van langhter ka duh. Nihin ah a cung in a tang in caan hmangtu fanu fapa nan dihlak cungah nan caan nan hmanmi le zei nan kan tuahmi vialte kha a fa bik a lian bik Bawipa sunparnak ah si ko seh ti kha van langhter ka duh. Thangṭhatnak hla, Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. 195 kha hlahruai nih a kan hruai lai i Pathian thangṭhatnak kan sa hna lai i kan senior thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Na khualtlawnnak ram i na kal lengmang lio ah biatak tein na ruah awk ka duhmi a um. Maw ka fapa ngai tuah hi ka chim lio ah Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Na nun a siseh ka thi zong a siseh Baibal kha fek tein i tlai. Vanchiatnak le ngaihchiat mitthli tlaknak siseh, tukforhnak zong kum saupi na in a siseh, Khrihfa si i zuam ṭih loin fong chin law, Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlai. Pathian kan Pa kha zum law ṭhawnnak na hmu lai. Vailam kha i zohchih law na tlau bal lai lo. Na kal pah in lawmhnak hla kha i sak tuah. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlai. Baibal cu ruahchannak lam le ceunak a si. Zan ah lam an hruaitu arfi ceu kha a si. An hruainak na zulh ahcun na tlau lai lo. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlai. Zanlei tlang tiang i rak chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah. Pa Pathian na dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal nan dihlak cungah hmun camcin ko seh.